أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Къабахь волчу Делах, Делан сий долчу элчанах, вешан устаз Мубарак-Хьаьжигахь, эвлаяигахь, цӀахь некъ бихкина байцӀахьана, новкъахь кхуза хьавогӀуш, яьккхинчо яьккхина Делан цӀарах билгалме. ХӀокхе хьакхаьчча, хӀокхахь вай дина долчу, Алхьамдулиллах бохуш, дийцчахь шуьгара вай билгалме. Кхеташ хьан ца хабарехь хьана, вайшин мархьайсин даккхий дерехь, и Делан пайхамар, устаз, эвлаяаш хьахор даг ваций болу мел ял, и везачу Дала лойла вай. Дала ваьш мел хила болуш болу мел. Хьалха Дала бакъонца хьалха тӀе дин кхайкхадан, элчан вай ца волчу Мухьаммад пайхамар. Цунах хӀокху веза волчу вешан устазан Мубарак-Хьаьжин. тӀе охьабогӀучу Делан меттигаш, авлияъ, шайхаш, устазаш, устаз дена кишина, нанна хедийна йижар-вожар, устаз доьзалшна, устаз цӀенбелла. Дала элчанан устаз хьаьжийна карор. Яра дуьне дуьтуш вайх къаьстина, эхарт дустина дӀадирзича эс вешан вешина, Мухьаммадан сина дегӀана совгӀат бина, Делан нах къа долчунна хьалха ваккха цу Мухьаммадан. Сагийна а бели вай, Кхокийна а бели вай, Аминатна а бели вай, Гиланина а бели вай, Бариятна а бели вай. Яра ЯрагӀи, Абу-Бакар, ваша варсаш болуш, кхара сагӀина доӀий сатуьйсуш, кхеран эхартахь болчу эхарт ахлушна, хьан бала кхача луъу долчу метте массанхьа а бели. Кхеран эхарт мулк баккъаьккхар дуьхьа царна тӀера сагӀина. Вай массеран дайшна, наношна, важарна, йижарна, доьзалшна, вешан сагӀина доӀий сатуьйсуш, вешан эхартахь болчу эхарт ахлушна. Вайга салам-маршаллаш схьабохуш, вай шайга салам-маршаллаш дӀа а бохуш, вайх къаьсташ Далла дуьхьал дӀа а йоккхуш, дӀабаханчу вешан бусалба ислам дина. Къаьстина исламна а, Делахь малхона а, Адамина а, Хьамзатна а, Махьмудна а, Хьазуна а, Малхбекан, Узун-Хьаьжин, Ӏийсан, Жимелин, Хас-Мухьаммадан, Аузанин, Ӏусманна, иштта вайн цӀераш дагайогӀуш ца йогӀуш, Далла дӀакхелхина волчу вешан вирд Делан нах цига. Церан эхарт мулк баккъаьккхар дуьхьа царна тӀера сагӀина. ЙоӀ дахдеш шаьш гӀийла сатуьйсуш, шайн тӀехь мел кхайкхо вараш дӀахаьдда. И Сибирь меттахь вайн къийса волчу бусалба Делан нах цига. Я Делан пайхамар хьахорехь безам болуш, кху гондахь арадӀа вайга ладоьгӀуш лаьттачу дайшна, наношна, Малхбале корера, малхбузе корера кхаччалц, Дела Эла вуйла хууш, Делан дин цӀийнкар бацуш, Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш, устаз, авлияаш къобал беш, Далла дуьхьал бахана Делан дикачу лешна а бели. Я Раббана, я АллахӀ, тхан ешдар меттахӀоттаделахь. Меттахь аьлларг кхоччуш къобалдай, и мел тхоьгара буй хаийча, хаза совгӀат бан цаьрга кхачаделахь. Цаьргара дика беркат, марзо, пайда, шовкъ тхоьгара кхачаелахь. Я Раббана, я АллахӀ, хьалха дӀабаьхкина царна гечделахь. Хьакъан бакъдолуш царна тӀедогӀуш ца довлуш тхуна гечделахь. Мухьаммад умматан къилба нах ву гечдар къинтӀера а валалахь. Бала безачийн бала, кхачо безачийн кхачо бан. Делан элчанан вешан устаз Хьаьжин лаам а бина, цига и мел дӀа а белла вай Дала. Сай Хусайн. فاتحة. سبحان ربك. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. سلام ما شاء الله. السلام عليكم. سلام ما شاء الله. السلام عليكم. Билал, Абу Бакар, Ӏимран, массо а. Дела реза хилва, вайн устаз Киши-Хьаьжа, массо а устаз. Хьалха дога цхьа, иза даккха Дала шен дуьхьа дойла. Дала могушалла. الفاتحة. الحمد لله. الحمد لله.